Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Siti Ida Patiningsih dari Prodi S1 Keperawatan tingkat 1 Universitas Muhammadiyah Kudus. Di sini saya akan mempresentasikan jurnal oral terkait mata kuliah proses keperawatan dan juga berpikir kritis. Di sini saya akan mempresentasikan jurnal oral terkait mata kuliah proses keperawatan dan juga berpikir kritis. Apa sih proses keperawatan itu? Proses keperawatan merupakan metode sistematis yang digunakan oleh perawat untuk mengidentifikasi masalah kesehatan klien atau pasien dengan beberapa metode, yaitu yang pertama adalah pengkajian, dan yang kedua adalah diagnosis, dan yang ketiga adalah perencanaan atau intervensi, dan yang keempat adalah implementasi, dan yang kelima adalah evaluasi hasil. Kemudian apa sih berpikir kritis itu? Berpikir kritis merupakan cara menganalisis informasi yang didapat, yaitu dari observasi data-data, baik data objektif maupun data subjektif, secara logis, secara rasional, dan juga secara reflektif, guna mendapatkan tindakan terbaik untuk klien atau pasien. Kemudian apa sih data objektif, data subjektif itu? Nanti kita akan bahas ke selanjutnya. Baik, di sini saya mendapatkan kasus 2 untuk presentasi jurnal, yaitu terkait saya bacakan, yaitu seorang laki-laki berusia 25 tahun dirawat di ruang penyakit dalam dengan keluhan batuk dan dahak sulit keluar. Hasil pemeriksaan didapat bunyi rongki pada bronkus kiri, tekanan darah 110/70 mm air raksa, kemudian nadi 100 kali per menit, dan juga respirasi rate 28 kali per menit, dan juga suhu tubuh 37,5 derajat Celcius. Dimana di sini kita sudah mendapatkan data-data yang agak cukup mengarah ke mana penyakitnya, seperti itu, yaitu kita dapat data objektif dan juga data subjektif. Di mana data objektif merupakan data yang dihasilkan perawat karena hasil pemeriksaan atau data yang dapat kita lihat seperti bekas luka, kemudian sayatan, kemudian tanda-tanda vital, serta hasil laboratorium. Kemudian data subjektif merupakan informasi yang kita dapat dari pasien, yang hanya dirasakan oleh pasien, seperti pusing, berkunang-kunang, terasa sakit di organ dalam, seperti itu. Di sini normal semua kecuali respirasi rate, yaitu 28 kali per menit, di mana normalnya orang dewasa yaitu sekitar 12 hingga 20 kali per menit, disertai gejala batuk dan dahak sulit keluar dan juga bunyi rongki, di mana kita akan mendapatkan tindak. Dari kasus ini kita sudah mengetahui kemana arah penyakitnya, yaitu ke pernafasan. Jadi tindakan selanjutnya yang kita ambil yaitu pengeluaran dahak untuk mengetahui apakah penyakit yang sedang dialami oleh klien atau pasien ini dengan batuk efektif. Teknik batuk efektif ini sangat penting karena untuk menghasilkan sputum yang berkualitas, tidak ada air liur, kemudian atau sekret yang ada di hidung, seperti itu, sehingga mempermudah untuk mendiagnosis penyakitnya. Dari kasus ini kita sudah mengetahui kemana arah penyakitnya, yaitu di pernafasan. Tetapi guna diagnosis lebih akurat, maka kita diperlukan sampel sputum atau dahak. Karena dahaknya sulit keluar, maka tindakan atau intervensi keperawatan yang harus dilakukan yaitu teknik batuk efektif. Teknik batuk efektif itu caranya seperti ini ya.
saat menentukan intervensi atau tindakan, saat itulah proses keperawatan berpikir kritis sangat diperlukan. Tentunya dengan menjalankan SOP atau standar operasional yang tepat. Tentunya tindakan yang saya ambil yaitu teknik batu efektif ini berdasarkan referensi terpercaya. Itu saya ambil dari jurnal Scholar. Di sini saya akan mempresentasikan jurnal oral yang berjudul pengaruh teknik batu efektif terhadap efektivitas pengeluaran sputum pada pasien TB paru fase pengobatan intensif di RSUD Taman Husada Bontang, di mana responden atau populasinya yaitu pasien TB paru fase pengobatan intensif di RSUD Taman Husada Bontang bulan Maret hingga Mei 2023, yaitu berjumlah 193 orang. Untuk respondennya atau populasinya adalah pasien TB paru fase pengobatan intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Taman Husada Bontang, yaitu bulan Maret hingga Mei 2023, yang semula 194 menjadi berjumlah 67 orang dikarenakan responden yang diambil menggunakan rumus Rovin, yaitu teknik sampling, di mana pasien TB paru fase pengobatan intensif itu yang diambil dengan kriteria belum pernah melakukan batu efektif dan bersedia menjadi responden, sehingga diambil 67 orang atau responden. Nah, di jurnal ini juga dijelaskan nih tujuannya yang ada di abstrak, yaitu untuk mengetahui pengaruh teknik batu efektif terhadap efektivitas pengeluaran sputum pada pasien TB paru fase intensif di RSUD Taman Husada Bontang. Nah, teknik batu efektif ini pada jurnal ini bertujuan untuk menghasilkan sputum yang berkualitas tentunya, agar tidak ludah saja atau sekret yang ada di hidung, kemudian dapat melakukan batu efektif dengan benar dan juga dapat menghemat energi klien atau pasien agar tidak lelah. Nah, pembahasannya, jurnal penelitian ini menggunakan metode penelitian studi eksperimental atau kuasi eksperimen, di mana rancangan penelitian ini menggunakan pre dan juga post test non-equivalent control group, di mana dalam bentuk lembar identitas berisi tentang karakteristik responden yang terdiri dari 4 pertanyaan, yaitu usia, jenis kelamin, pendidikan, dan juga pekerjaan. Kemudian menggunakan lembar observasi sputum serta standar operasional batu efektif. Nah, analisis datanya itu menggunakan Wilson Text. Analisis univariate, di mana yang pertama adalah karakteristik responden. Usia sebagian kecil dari responden antara 56 hingga 65 tahun, berjumlah 16 orang atau 23,9%. Jenis kelamin sebagian besar dari responden perempuan, berjumlah 39 orang atau 58,2%. Pendidikan terakhir hampir setengah dari responden tamat SMA, berjumlah 20 atau 41,8%, dan pekerjaan hampir setengah dari responden sebagai karyawan swasta, berjumlah 24 orang atau 35,8%. Kemudian yang kedua adalah efektivitas pengeluaran sputum sebelum diberikan teknik batu efektif. Hampir seluruh dari responden kriteria tidak baik, berjumlah 64 orang atau 95,5%. Sedangkan sebagian kecil dari responden kriteria dengan berjumlah 3 orang atau 4,5%. Dan yang ketiga adalah efektivitas pengeluaran sputum setelah diberikan teknik batu efektif, di mana hampir setengah dari responden kriteria baik
berjumlah 33 orang atau 49,3%. Begitu pula hampir setengah dari responden kriteria sedang berjumlah 25 orang atau 37,3%. Dan sebagian kecil dari responden kriteria tidak baik berjumlah 9 orang atau 13,4%. Kemudian analisis bivariate di mana positif rank nilai 57, artinya terdapat 57 responden mengalami peningkatan pengeluaran sputum setelah diberikan teknik batu efektif pada pasien TB paru fase pengobatan intensif di RSUD Taman Husada Bontang. Tes nilai 10, artinya terdapat 10 responden pengeluaran sputum setelah diberikan teknik batu efektif pada pasien TB paru fase pengobatan intensif di RSUD Taman Husada Bontang. Tidak mengalami perubahan. Nah, ada pengaruh teknik batu efektif terhadap efektivitas pengeluaran sputum pada pasien TB paru fase pengobatan intensif di RSUD Taman Husada Bontang. Nah, kesimpulannya pada penelitian ini adalah bahwa teknik batu efektif berpengaruh signifikan terhadap efektivitas pengeluaran sputum pada pasien TB paru fase pengobatan intensif. Ini merekomendasikan agar perawat menerapkan teknik batu efektif dalam membantu pengeluaran sputum pada pasien TB paru karena terbukti dapat memaksimalkan pengeluaran DHA dengan penggunaan tenaga yang minimal. Dari penelitian ini menghasilkan yang pertama yaitu efektivitas pengeluaran sputum sebelum dan sesudah teknik batu efektif, di mana sebelum diberikan teknik batu efektif hampir seluruh responden 95,5% berada pada kategori tidak baik dalam pengeluaran sputum dan hanya sebagian kecil 4,5% yang berada pada kategori sedang. Nah, kondisi ini menunjukkan bahwa tanpa edukasi dan pelatihan teknik batu efektif, mayoritas pasien TB paru mengalami kesulitan mengeluarkan DHA secara optimal. Hal ini juga disebabkan oleh kurangnya penjelasan dan pengajaran dari perawat mengenai teknik batu efektif di RSUD Taman Husada Bontang, sehingga pasien tidak mengetahui cara batuk yang benar untuk mengeluarkan sputum dari saluran pernapasan bagian bawah, bukan sekedar air liur dari mulut. Setelah diberikan intervensi teknik batu efektif, terjadi perubahan signifikan. Hampir setengah responden, 49,3% masuk kategori baik, yaitu 37,3% kategori sedang dan hanya sisanya yang masih dalam kategori tidak baik. Ini menunjukkan bahwa teknik batu efektif sangat membantu pasien TB paru dalam mengeluarkan sputum secara maksimal. Kemudian yang kedua hasilnya adalah analisis statistik dan implikasi klinis. Analisis statistik menggunakan Wilson konteks menunjukkan nilai P sama dengan 0,0000 atau kurang dari 0,05, yang artinya terdapat pengaruh signifikan teknik batu efektif terhadap efektivitas pengeluaran sputum. Sebanyak 57 responden mengalami peningkatan pengeluaran sputum, sementara 10 responden tidak mengalami perubahan. Temuan ini memperkuat bahwa teknik batu efektif merupakan intervensi non-farmakologis yang efektif untuk membantu pasien TB paru dalam mobilisasi sekresi dan mencegah komplikasi akibat retensi sputum. Nah, faktor yang mempengaruhi hasil itu meskipun hasilnya signifikan, masih terdapat sebagian kecil pasien yang belum efektif dalam mengeluarkan sputum setelah intervensi. Faktor penyebabnya antara lain yaitu kurangnya pengetahuan atau pemahaman pasien tentang teknik batu efektif tersebut, dan juga kesulitan pasien dalam menerima atau mengikuti instruksi, terutama pada usia lanjut yang mengalami penurunan fungsi tubuh atau metabolismenya dari pendengaran, penglihatan, seperti itu, dan juga daya tahap penerimaan informasi. Beberapa pasien hanya mampu mengeluarkan sputum dan tenggorokan bukan dari saluran napas bawah, sehingga sputum bercampur dengan lendir dan hasilnya kurang optimal.